warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, Bu? Urang Gawang kalua malam, mandanga kaji basamo-samo. Tarimo kasih ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam. Insya Allah masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Dari Gates ka Tanjuang Alam, singgah ka lapau minum kopi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ndak ado ibu-ibu nan maaminkan. Mudah-mudahan suami ibu-ibu, anakku, ibu-ibu muda, selalu berbahagia sampai jadi kakek nenek. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Wa qala aidan, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Jannah. Yang kita hormati, Bapak Wali Kota Padang, Bapak Camat Lubuk Begalung, Bapak Lurah seluruh Kecamatan Lubuk Begalung, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, aparat pemerintahan yang kita semua membantu program Pak Wali Kota dan Pak Wakil Wali Kota. Semoga semua kita dengan niat yang ikhlas, Padang akan lebih baik lagi masa yang akan datang. Amin. Yang dihormati niniak mamak nagari nan 20, Kecamatan Lubuak Bagaluang. Nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak, urang siak, alim ulama, semuanya sehat walafiat. Buliah ambo bapantun ciek? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, nan ma nan lah ado. Jan dipaserakan saroknyo. Amin. Silakan, Pak. Karano lah taedang di pangka, lah tatatiang dek janang. Kemudian yang saya muliakan, ibu-ibu yang suaminya masih aktif menjadi ASN, belum pensiun, itu ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu PKK. Semuanya adalah bundo kanduang. Ada lagi ibu-ibu Aisyiyah dari organisasi Muhammadiyah. Itu juga ada ketuanya. Dan juga ada ibu-ibu Wirid Yasin, MTI, dan semuanya itu bundo kanduang, juga ada ketuanya. Tamasuak ambo hormati malam kini ketua julo-julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat walafiat. Ado ciek nan tak ambo hormati, itu ketua PT Budanir. Atau PT Budanir tu, Buya, PT Badan Usaha Dana Rentenir. Kan? Itu ndak ambo hormati tu doh. Mudah-mudahan babaliak beliau ka jalan nan bana. Juga kita hormati Bapak Wakil Ketua DPRD yang mempersamai kita juga malam ini dalam rangka tarhib Ramadan. Sudah tu kaciak ndak ambo sabuik namo, gadang ndak ambo imbau gala. Sadonyo kito nan ditanai lantai, disungkuik atok, di lingkuang dindiang ampek sagi, yang memenuhi undangan panitia dalam rangka tabligh akbar malam ini. Semoga kedatangan kita menjadikan kita semakin beriman dan semakin meningkat ketakwaan kita. Amin, ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan, tadi sudah sama kita dengarkan arahan dari Bapak Wali Kota. Alhamdulillah, apa yang beliau programkan bersama Bapak Wali Kota, jadi sekarang bergerak baru selama setahun, ya. Itu SMAK Surau sudah 60 ribu anak-anak kita yang bangun subuh. Nah, mudah-mudahan anak-anak itu juga ada yang melaporkan, malah kami nan mambangunkan ayah kami subuah tu, cek. Nah, rupo ayahnyo nan palalok, kan? Nah, anak-anak ko mambangunkan. Andaknyo mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Sebenarnya seorang ayah dan ibu itu yang lebih membangunkan anak. Ibu-ibu muda, anaknyo nan di SD, di MIN, anak-anaknyo nan di sanawiyah, ambo ajak dari ati ka ati, kabanyakan salamo ko awak manjagoan anak sudah subuah. Jago lai nak, talaik ang sakolah beko. Itu merata kita seperti itu. Sekarang paradigma itu kita ubah. Sabalun wakatu subuah masuak, nak jago lai salat berjamaah. Kalau anak kita bangun sebelum subuh, dia bersama kita datang ke masjid salat subuh, di masanyo sekolah, itu ndak ka pernah talaik. Nah, jadi Islam mengajarkan disiplin. Nah, jadi ibu-ibu muda, ibu-ibu nan baumua 50 ka bawah, tu anak ambo tu. Kenapa? Saya dulu tahun 80-an kan tingga di Bukik Putuih. Nah, sabalun jadi ustad ko, maaja anak-anak mangaji dari rumah ke rumah. Salah satu di Gawang ko nan ambo aja anak Bidan Mawar, Utiah. Itu anak beliau Eri, El, Bibit, Andan, kemudian nan ketek kini lah jadi Dokter Wawat. Nah, itu tahun 80-an. Bara umua ambo sahari itu? 29 tahun. Sangkek tu masih bauda anak SMA jo ambo. Kini umua ambo lah 73, ka masuak 74 jo. Indak ciek jo anak SMA nan namuah bauda jo ambo lai. Ya kan? Ha. Nyo lah baangku sadonyo. Karano lah gaek. Kalau lah gaek, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Maka ibu-ibu dan bapak-bapak yang telah berusia seusia saya, mako jan main domino jo sudah salat tarawih. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Mambaco Quran awak lai sudah salat tarawih. Lah panek baco Quran lah lalok. Ha. Karena apa? Umur 73 tahun sudah rawan kematian. Ya kan? Buya lah rawan jo kematian tu, iyo. Tapi baa mangko alun? Partamo aja alun sampai. Nan kaduo, urang banyak mandoaan ambo, Pak Wali. Jadi, urang dari YouTube tu menengok, mendengar. Nyo danga kaji ambo di YouTube. Ah, sudah tu nak mancaliak lai. Ah, mangkonyo undanglah ambo jauah-jauah dek urang Minang. Bu, bara ari lai Ramadan ka tibo? Duo ari lai. Insya Allah, kalau manuruik hisab, baisuak kito mulai tarawih. Kalau ado nan rukyat, babeda lo hisab jo rukyat. Bisa sajo urang puaso ari Kamis, tarawihnyo Rabaa malam. Nah, ini ndak kita persoalkan. Mudah-mudahan satu puasa 30 hari, yang satu lagi puasa 29 hari. Nan malu awak ari rayo babeda. Jo sia awak malu? Jo urang Kristen. Urang Kristen ado ari Natal nyo ubah tanggal 26? Ada apa? Iya kan? Nah. Ah, kita doakan kepada Allah, andaikan berbeda mulai Ramadan, tidak berbeda memulai 1 Syawal. Ah, itu doa kita kepada Allah. Ya kan? Ramadan itu pasti datang 2 hari lai. Kita yang hadir di Masjid Nurul Jannah ini belum bisa dipastikan lai ka batamu awak jo Ramadan ko. Karena ndak ada yang mengetahui sampai kapan umur kita. Nah, iya kan? Jadi nampaknya setiap hari ini kita siap untuk mati. Bu, ibu-ibu ado ndak nan raso-raso ka mati malakik pagi? Ya kan? Ndak tahu, ah. Ambo ndak lo. Tapi kita berdoa, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Engkau telah memberikan berkah kepada kami di bulan Sya'ban, sampaikanlah kami bulan Ramadan. Nah. 11 bulan itu, kenapa ada Ramadan? Ramadan tu akar katanya rimadun, artinya pembakaran. Nah. Apa yang akan dibakar? Dosa-dosa kita 11 bulan. Jan lai urang awam, Pak. Jan lai urang pajudi, jan urang LGBT, jan urang pazina. Buya, ustad salamo 11 bulan ko pasti ado badoso. Apalagi orang biasa. Iya kan? Maka di bulan Ramadan, dosa itu kita bakar. Makanya saya membacakan ayat tadi, sebelum Ramadan datang, kita amalkan panggilan Allah di dalam surat Ali Imran ayat 133 tadi. Ini cinta Allah kepada kita, Pak. Ah, kecek Allah ka awak, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Ya. Ba mangkonyo ingekan awak dek Allah minta ampun. Karano nyo sayang jo awak, Pak. Jangankan kita, Nabi Adam pernah berdosa. Ibu-ibu, apak-apak, apo doso Nabi Adam? A doso Nabi Adam, Pak? Makan buah khuldi. Ka ibu ambo tanyo lai. Nan ma nan dahulu Nabi Adam jo bininyo makan buah khuldi? Ma nan dahulu, Bu? Nabi Adam dahulu makan atau bininyo? Ah, bininyo. Atu mangkonyo indak ado Adam nafsu. Nan ado Hawa, Hawa nafsu. Karano istri beliau tu namonyo Hawa. Jadi tidak ada Adam nafsu. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, jadi Siti Hawa nan mamakan dahulu. Nabi Adam mamakan nan kudian, a dasarnyo. Bukan digoda iblis lagi, yang tergoda itu Siti Hawa. Jadi Nabi Adam mamakan nan kaduonyo, baliau tu ibo jo istri baliau lai. Setelah Siti Hawa terlanjur digoda iblis memakan buah khuldi, tangga pakaian sarugo. Kemudian badarah, namonyo haid. Maka beliau tutupi tubuh beliau dengan kayu-kayu yang ada di surga, daun-daun kayu. Ah, sanjato padusi kalau lah basalah, agiah, Pak? Ah, manangih. Maka mangakunyo tu, ah. Ya kan? Jadi padusi ko banyak aia mato buayo. Ya kan? Supayo urang nak ibo, nyo manangih. Ba mangko aia mato buayo namonyo tu, Buya? Sabananyo buayo tu ndak ado manangih doh, Pak. Iya kan? Ba mangko kalua aia di matonyo, kulik buayo tu taba. Jadi ndak bisa keringatnyo kalua di kulik. Mangkonyo cari nan tipih kuliknyo, biji makasinan. Jadi kalau ibu pai ka ujuang batang aia di muaro, nampak di ibu buayo mailia-ilia aia siko. Jan ibu resek. Iya kan? Hanyo takuiknyo ndak manangih, gitu dong. Nah. Karano paluahnyo kalua malalui mato. Ah, itulah istilahnyo. Jadi, aia mato buayo tu pura-pura manangih. Ah, tu. Jadi, a nan kecek Siti Hawa ko, ba mangko tangga pakaian, ba mangko badarah, Diak, maafkan ambo yo dadam. Jadi, nyo badadam ka suaminyo. Jadi, karano ibo jo istri, baliau makan lo lah buah khuldi tu. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau mangko kami laki-laki ko pakai jakun, buah khuldi tasalek siko. Kalau lansuang ka bawah lo tu, ah, haid lo kami. Kalau lah haid lo tu ndak ado urang jantan lai, sadonyo urang padusi. Nah, ini dia. Ini sejarahnya. Akan gadang kasalahan Siti Hawa jo Nabi Adam tu. Ba mangko gadang, Pak Ustaz? Sadonyo di dalam sarugo tu halal. Ciek tu nan diharamkan, tapi itu nan nyo kaja. Maka besar dosanya. Apa katanya kepada Allah? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Diampunkannyo dek Allah? Iyo, Nabi Adam nan nabi pernah badoso, apo lai Ustaz Ristawardi. Ha. Tapi ketika minta ampun, diampunkan Allah. Ndak nyo ulang parangai lamo tu lai. Nah. Inilah ampunan yang sebenarnya diberi Allah itu, orang berjanji tidak akan bikin lagi dosa yang sama. "Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum la ya'lamun." Wa hum ya'lamun. Setelah dia mengetahui bahwa itu berdosa, dia minta ampun dan tidak dia bikin lagi. Ah, begitu pula kita hendaknya. Awak 11 bulan ko pasti ado badoso. Ah, contohnyo, Ibu batamu jo kawan, pai manjanguak ka rumah urang mati, iya kan? Ah, manjanguak urang mati bapahalo ndak? Bapahalo. Ah, tapi sadang manjanguak tu, ibu kecek ka kawan ibu ko, "Awak kapatang ko pai baralek ka Cangkeh, lai takana?" "Pabilo awak baralek kan?" "Bulan Rajab." Ha. "Sabulan baru." "Eh, lah baranak se anak daro tu." Ha. Rupo lah dahulu bajak dari jawi. Lai ado jo pahalo manjanguak tadi lai? Abih. Karano awak pai manjanguak, pai tibo sinan mambaco aib urang. Ah, ini yang banyak menghabiskan pahala. Jadi, hati-hati dengan mulut. Kok iyo bana urang tu bazina, sabulan sudah nikahnyo lah baranak, ado sangkuik pauiknyo jo awak? Ndak perlu dibahas itu. Nan ka dibahas diri awak. Semenjak kita lahir, kemudian kita baligh, dibebani dengan dosa dan pahala, selama itu kita bandingkan, namanya muhasabah. Ma nan banyak awak baramal baik jo babuek doso. Iko nan namonyo muhasabah. Walaupun kito urang Islam ko, Pak, ka masuak sarugo sadonyo, tapi ado nan transit di narako. Kini ambo tanyo apak-apak ibu-ibu, apak ibu-ibu ingin lansuang nanti masuak sarugo atau transit lo di narako? Lansuang kan? Ah, nan transit tu sia tu, Pak Ustaz? Nyo baramal baiak lai, malakukan doso lai, tapi malangnyo, ya kan? Pahalonyo 60 kilo, doso 100. Ya kan? Ah, jadi barek doso. Ah, kini bro, ah, masuak narako lo kecek. Ya kan? Ah, masuak narako. Disapuah di narako tu dulu, bara banyak dosonyo. Iya kan? Ah, baru sudah tu dikaluaan. Itu kauntuangannyo awak urang mukmin, orang Islam yang beriman. Tapi kito mintalah ka Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, jan disentuh api naraka itu kita. Pertama apa? Istighfar taruih. Ibu kini kan duduak sanang sakonyo. Dalam ati baco istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Jadi bakurang-bakurang jo doso, ah. Ya kan? Hati yang bersih, dosa yang telah diampunkan Allah, orang inilah yang mampu istiqamah salat. Jadi, kalau ndak ingin transit di narako, anak-anak ambo nan mudo-mudo jan tinggaan salat nah. Kami sadang ka lauik, Buya, kami banyak nelayan. Di tangah lauik tu urang azan, ndak jaleh kama kiblat, karano kapa balayia di lauik. Kalau dalam keadaan darurat, ke mana engkau menghadap, di sana ada wajah Allah. Tapi kalau di musajik ko, jan ka sinan salat mandoa. Ko ndak darurat siko tu. Tapi kalau di ateh kapa, di ateh parau, kama awak madok, nan tak buliah tu baranti salat. Iya kan? Nah. Kami jo Pak Basir ko diacok kalua, itu zuhur, asar, ah, dibayia sajo sakaligus. Iya kan? Ha, kemudian maghrib, isya. Sabab urang musajik ko ndak sadonyo ka manjapuik ka hotel sasudah awak tu. Beko kami japuik se, Buya, sudah salat isya ya je. Atau awak salat di musala hotel, ah, dijamak sakali maghrib jo, nan tak buliah tu ditempoan salat tu. Nah. Bu, ambo caliak di Lubuak Bagaluang, ambo tinggakan di Kelurahan Pampangan, Bukik Putuih lo. Kan ado awak kalau baralek di nagari nan 20 ko, maanak pisang. Kalau nan agak bapitihnyo, atau diseo bendi agak 20 buah, dihiasi bendi tu. Ha. Panuah di ateh tu ibu-ibu, maanak pisang anak daro marapulai. Katiko urang azan nyo acuah sajo. Sabab kok pai nak salat tadi ka salon 300 ribu mambayia. Kalau bauduak awak tu abihnyo, ah, bialah beko se salat. Dek lamo di rumah anak daro, ya kan? Masuak lo asar, indak lo salat. Tibo di rumah hari lah magrib, lah takampai se di ateh sofa. A nan kecek suami, "Salat magrib jo isya lo, Diak." "Ndeh, latiah bana badan ambo dah." Baisuak salat subuah, ya kan? Nyo bayia se salat tu sakaligus. Usalli fardal borongan, zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Ado ndak diajaan guru usalli fardal borongan? Bu, anak daro sudah tu ado marapulai nan ka nyo arok. Marapulai ado anak daro nan ka nyo arok. A nan tukang kipeh ko a nan dapek. Ah, salat tingga pulo. Ah, kalau ada begitu kami baa tu, Pak Ustaz, istighfarlah. Kemudian qada salat nan tingga tu. Iya kan? Mangkada tu, Bu, kalau ibu salat Isya, kalau sudah ampek rakaat tu, ah, salat ampek rakaat lai, mengkada salat saya yang tinggal. Begitu caranya. Kita minta ampun, yang tinggal itu kita jemput lagi. Iya kan? Jadi manusia ndak ado nan tak basalah. Ado jo nan salah ibu-ibu ko ciek lai. Dah, keceknyo ka suaminyo. "A kaba, Diak, awak kan ka baminantu sudah rayo. Anak awak ciek ko padusinyo." Iya kan? Kato buya-buya di musajik, di surau mangaji, ayah nan indak salat, ndak buliah manikahan anaknyo. Tapaso wali hakim manikahan anak awak. Dah, nyo darah dagiang awak, dek uda ndak salat, ndak buliah manikahan, lai sampai ati uda rasonyo, kecek ibu ko ka lakinyo. Dah, salatlah uda dulu, kalau lah nikah si R beko baranti lo lah baliak. Ha, kan? Ini juga salat yang tidak betul. Ka manikahan anak se salat. Itu urang galadie namonyo. Ini. Ah, kalau tibo di anak sakolah, salat semester. Kalau ka ujian nyo salat, sapanjang tali baruak doa. "Ya Allah, matematik ini enteng, ya Allah. Yang berat itu fisika. Ya Allah, tolonglah hamba-Mu ini. Karena dengan khusyuk meminta kepada Allah, dapat nilai dia terbaik." Sudah tu makanah jo kain saruang nyo cuci, nyo agiah pelicin pengharum, nyo gosok rancak-rancak, nyo lipek dengan rapi, nyo antang ka dakek lamari. Tibo sinan nyo berpuisi. A puisinyo, "Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu, ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal makanah, selamat jumpa semester yang kedua." Ha. Ai ko akan nyo tarimo dek Allah. Ya kan? "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Satonyo bapuaso bisuak, urang Islam nan tak salat, puasonyo ndak diterimo dek Allah. Ingek tu. Ya kan? Ndak diterimo dek Allah, Pak. Ya kan? Nah. Baitu bana gadangnyo doso maninggaan salat. Di zaman Nabi Musa, anak-anak ambo nan mudo, urang kan salat sakali sapakan sarupo awak, ndak hari Jumaik doh, hari Satu. Jalan ka pai ka musajik di kampuangnyo tu malalui tapi lauik. Aia manyusuik, banyak ikan lari ka pantai. Ndak jadi nyo pai salat doh. Nyo bukak kain saruangnyo, nyo basarawa pendek se, nyo kumpuan ikan ko. Ndak jadi salat. Sadang sarupo itu tu, nyo sumpahi dek Allah, jadi karo. Jadi, karo jo babi tu asalnyo dari urang nan maninggaan salat. Cuito umat dahulu, Pak. Umat Nabi Nuh engkar kepada Allah, didatangkan banjir. Awak banjir nan sarupo iko ko, ndak tangguang sibuknyo Pak Wali jo Pak Wali Kota, Wakil Wali Kota. Alun bara banjirnyo tu doh, kalau dibandiang jo banjir Nabi Nuh. Banjir Nabi Nuh itu menjadikan satu benua pecah semuanya, jadi pulau-pulau kecil. Begitu besarnya banjir itu. Alun ado banjir nan sagadang banjir Nabi Nuh tu lai, Pak. Cuito berangnyo Allah ka urang dahulu. Umat Nabi Su'aib meninggalkan salat, disambar oleh petir semuanya. Jadi, ndak tangguang gadangnyo doso maninggaan, kalau kini umat Nabi Muhammad ko umat nan paliang disayangi oleh Allah. Umat yang paling baik. Iya kan? Sayang Allah ka inyo. Ah, kalau umat Nabi Muhammad ko ndak salat, Pak, itu narakonyo se nanti, narako sakar namonyo. Di dunia iduiknyo tidak ada berkah, ndak jadi karo doh. Sabab Allah sayang ka umat Nabi Muhammad, ndak sampai atinyo umat Nabi Muhammad ko jadi karo. Ambo nan takuik kok barubah pangana Allah ko. Iya kan? Yo mada jo umat Nabi Muhammad ko mah nyo. Nyo sumpahi urang nan indak salat tu. Lah ka bara banyaknyo karo di Gaung ko. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Bu, buliah ambo tanyo ciek? Ado ndak urang Gaung nan asalnyo nagari nan 20, nan baagamo Buddha? Indak kan? Kalau urang lain pendatang ndak tahu, ah. Cino, Batak, dan sagalo macamnyo. Ado ndak nan baagamo Hindu? Ha, indak. Urang Islam ndak salat, ado ndak di Gaung ko? Ah, itu nan urang Galadie tu. Ya kan? Kalau ambo mausulkan, Pak, kalau ndak setuju, Pak, tu ko baa lo, ko kan usul. Kalau ndak ka salat, awak urang Islam ko baranti sajo jadi urang Islam. Iya kan? Jadi resmi awak kapie. Sabab maninggaan salat kapie juo nyo. "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara," kecek Allah. Siapa yang sengaja meninggalkan salat, sungguh kafirlah dia. Jadi, minta ampunlah nama nan tingga salat, kemudian rajin salat lai, bapuasolah awak. Karano urang maninggaan salat tu, Pak, Bu, mamutuihkan komunikasi jo Allah. Awak kutiko salat, ado ndak mambaco, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah"? Ado ndak awak mambaco itu? Kutiko tagak atau kutiko basimpuah? Ha, kutiko basimpuah, awak mamuji Allah sarupo itu. Apo kecek Allah ka awak sudah tu? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nan disuruah salamat dek Allah tu sabananyo Nabi. Tapi Nabi nyo sambian awak, mako Nabi manjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Tabao ndak awak sinan? Tabao. Selamat kami, ya Allah. Seluruh kami urang Islam di Gaung, urang Islam di Tangkajai, urang Islam di Sungai Barameh, urang Islam di Taluak Nibuang, ya kan? Jadikanlah inyo sadonyo, ya Allah, masuak sarugo. Baa mangko masuak sarugo urang salat? As-salatu miftahul jannah. Iko dasarnyo, Pak. Salat itu anak kunci sarugo. Kalau ndak salat, lai ado anak kuncinyo dek awak? Indak. Ah, sampai manyampailah awak ka anak-anak awak, ibu-ibu, pakaro salat ko, apak-apak. Jan diremehkan. Jangan dipandang enteng, salat itu tinggal. Nah, pabilo urang ndak salat mambaco ihdinas siratal mustaqim? Pabilo urang ndak salat mambaco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu doa-doa penting. Orang ndak salat, kapan baca itu? Lah, itu, minta ampunlah baliak, maninggaan salat, jan diulang. Nah, sudah tu, baa lai, untuak manyambuik Ramadan, bermaaf-maafan. Urang nan ka masuak sarugo, urang pamaaf, ndak urang pandandam doh. Nah, jadi ati kito harus bersih dari dendam, kesumat, sakit hati menyambut bulan Ramadan, baru cocok kita menyebut marhaban ya Ramadan. Nah, sudah tu sia lai, kawan-kawan sapamainan, kawan-kawan sajamaah di musajik, kawan-kawan sakantua, bamaaf-maafan, ndak ado dandam. Ya kan? Jadi kita plong, maka hati kita benar-benar bersih. Baa mangko disuruah awak bapuaso, ko lai lai ko. Nafsu ko bisa dijinakan jo mangurangi makan, Pak. Kutiko nafsu mulai diciptakan Allah, Pak, ditanyo dek Allah, "Nafsu, engkau sia?" Jawek nafsu ko, Pak, "Ana, ana, anta, anta." Ambo, ambo, engkau, engkau. Nyo baka dek Allah 1000 tahun. Alun mamasuakan ka badan awak lai tu, Pak. Kalua tabaka 1000 tahun tu, ditanyo dek Allah baliak, "Engkau sia?" Cuitu jo jawabnyo, "Ambo, ambo, engkau, engkau." Cuitu karehnyo nafsu ko, Pak. Ah, tu ndak diagiah makan dek Allah lai. Rencana Allah 1000 tahun lo, sabulan baru lah itu, ceknyo. Ya Allah, ndak talok dek ambo ndak makan ko. Dimasuakan ambo ka dalam api baliak, ndak baa doh asa lai makan. Ah, diagiah makan dek Allah. Iya kan? Kutiko nyo lapa, nyo minta ampun ka Allah. Lah panuah lo paruiknyo, nyo malawan lo baliak, Pak. Ah, itu nafsu. Ah, itu nan dimasuakan ka tubuah awak dek Allah, Pak. Tu mangko ado urang korupsi 273 triliun. Nyo lah gaek mah. Lah gaek awak korupsi 273 triliun, untuak a tu pitih? Ya kan? Ambo pernah bapitih 25 juta, Pak. Ambo ulang-ulang maitongnyo, ndak bisa doh nampak. 25 juta nyo. Iya kan? Itu, Pak. Ado lo direksi Semen Padang lah pindah nyo ka PT semen lain. Jadi sekretarisnyo jujur, direksi baru sekretaris nan sari juo. Hanyo mambarasiahan meja di dalam. Apak tu lah 2 tahun pindah, Mak. Basuo dolar sekitar 3 miliar pitih awak. Dolar Amerika kan. Iya kan? Ah, kemudian nyo telepon dek sekretaris, "Pak, indak takana di apak pitih apak dalam laci 3 miliar, Pak?" Iya kan? "Ah, yo ndak takana dek ambo doh. Ambiak sajolah," cek. Bara baruntuangnyo sekretaris. Tu dek nyo jujur tu mah, nyo laporan pitih tingga. Ah, kiro-kiro banyak ndak pitih direksi tu nan lain? Banyak ko ndak banyak, kamuah se nyo 3 miliar tu, ndak mamintak baliak. Jadi pitih ko banyak, awak lupo mah, Pak. Ndak ado gunonyo tu. Ya kan? Lai ado pambali goreng nyo katan pagi lah. Atau tangah hari mambali teh talua. Ah, kalau lai amuah mandanga kaji dapek teh talua perai tu. Ya kan? Ha. Kan? Ini apa-apa. Ya kan? Ha, tu. Bu. Lah. Jadi, untuk manjinakkan nafsu nan tak amuah jinak tu namonyo nafsu amarah. A ciri-cirinyo, kalau di Minang, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Atu nafsu binatang buas namonyo. Ya kan? Ado nafsu lawamah. Atu, kalau nyo lelok ditimpo nan elok, atu nyo basyukur. Kalau nyo lah ditimpo di nan buruak, sadonyo parangainyo buruak lah lai. Atu lawamah namonyo. Ah, nafsu yang terlatih namanya nafsul mutmainnah, dipanggia dek Allah masuak sarugo, Bu. Kito berharap sadonyo jamaah nan datang ko, ah, Ka mati awak nanti nyo panggia dek Allah. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Masuklah engkau ke dalam golongan hamba-Ku, setelah itu bersama-sama kamu masuk surga. Jadi, puaso-puaso nan lalu, puaso nan baisuak, kalau diagiah kesempatan kito dek Allah, mudah-mudahan malakik mati, nafsu kito manjadi nafsul mutmainnah. Itu pasti masuk sarugo. Acok bana sarugo jo narakonyo kaji dek buya-buya, Pak Ustad. Apo kalabiahan sarugo dari narako? Partamo dulu, sifat iri, sifat dengki, pambingik, ndak sanang jo urang, buruak sangko. Ah, sifat tu diangkek Allah dalam ati awak kalau lah masuak sarugo. Ba mangko ilang itu, di sarugo tu cukuik. Bu, sakayo-kayo urang di dunia ko, kakinyo nyo agiah galang kan? Ha, kalau tangan nyo buek galang sagadang pelat becak. Apo ibarat lah teleangnyo tu. Ya kan? Anyo pindahan ka kaki. Kaluang, cincin, subang. Subang ndak ado nan gadang dibuek urang tu. Kalau gadang, runtuah talingo tu. Iya kan? Tapi di sarugo nanti, kalau ibu masuak sarugo, sajak dari janjang, tangkelek, iya kan? Peralatan-peralatan ibu sadonyo, sendok nasi, sendok samba, sendok pangacau gulo, sendok paminum manis salabah, meja makan, meja tamu, kurisi, dipan, kasua, spring bed, itu dari ameh. Cubo bayangkan, lai indak nyo rampok dek urang tu, Buya, parampok lah masuak narako sadonyo. Ndak sorang nyo di lua lai, aman. Lah, jadi kaum muslimin, terakhir, terakhir, maaf memaafkan antaro ambo nan bacaramah lai jo ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, kito adoi bulan Ramadan ko dengan tekun beribadah dan kita sabar. Ado pitaruah ambo ciek ka ibu-ibu, lai amuah? Dima pun ibu tingga, pasti ado rumah ibadat sinan. Di Tangkajai masih ado musala, kan? Ah, ado, kan? Musala Pak Ramli Ade ado, yo? Ndak lai? Ha, kanai di jalan, yo? Ha. Jadi, untuak manambah pahalo, ya kan, ibu buek teh goyang di cerek plastik tu, ah. Latakan di meja musajik di lua ka masuak tu, ah. Atau bali pisang rabah agak sasikik. Pisang rabah tu diparam urang jo karbit, kan nyo masaknyo. A sia nan babuko di musajik, nyo makan itu. Itu gadang pahalonyo untuak ibu. Tiok ari buek tu. Kan ndak bara na pokoknyo tu doh. Ndak ado gulo, Ustaz. Agiah se garam. Tapi jan banyak, saketek. Ah, itu panambah pahalo. Ha. Ah, sudah tu kaluaan pitih tiok malam saketek-saketek jadi untuak infak anak yatim, fakir miskin. Nah, itulah pasan-pasan agamo untuak ambo, untuak saluruh jamaah. Kalau ado nan salah nan ambo sampaikan, ambo mintak maaf ka Pak Pangurus, ka Pak Wali Kota, ka kito sadonyo, lai diagiah maaf ambo. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Ado nampak dek Buya urang lalok? Ado. Sabab ambo duduak agak tatinggi. Iya kan? Nan biaso ibu kan banyak mandanga di YouTube kan? Kini datang ustaz tu ka kampuang awak. Awak lalok, lai bataratik awak tu. Tapi lah ambo maafkan. Nah. Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang ka Musajik Nurul Jannah ko, sasuai jo namo musajik, Cahaya Sorga, Nurul Jannah. Masuaklah jamaah ko sadonyo, ya Allah, ka dalam sarugo. walaupun nyo lalok mandanga kaji. Amin. Ya. Buliah ambo bapantun ciek? Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma tadi pintu ka masuak, sinan lo jamaah ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Tapi kalau alun abih kue, lah makanlah kue dulu. Mudah-mudahan, kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia dek pemuda ko baliak, insya Allah ambo datang. Tapi kalau ndak datang lai, ha, telepon Pak Bas, "Ba, Buya ndak bisa datang lai, nyo lah mati," kecek Pak Bas. Ya kan? Ha. Ya kan? Ha. Kalau mati kito, mudah-mudahan husnul khatimah. Banyak maaf. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.